So verbal communication is defined as communication to express our views, information and ideas in the form of sound and a word. वर्बल कम्युनिकेशन की डेफिनेशन ये वाले नोट्स आप लोग ने रेफर करने, आई विल सेंड यू. सो वर्बल communication to express our views, informations and ideas in the form of sound and words. The spoken parts usually involve face to face communication. Verbal communication means what? Oral or a written. Okay, so the spoken part usually involve face to face communication. Communication through a radio, television or a mobile phone is also called as a verbal communication. ओके जो रेडियोज है, टेलीविजन है, मोबाइल फोन है, इसको हम क्या बोलेंगे? वर्बल कम्युनिकेशन. इसके दो टाइप से ये याद रखने, फर्स्ट ओरल है एक और रिटन. सो रेडियो, टेलीविजन और मोबाइल फोन भी किस में आएगा? वर्बल कम्युनिकेशन में. द सीरीज ऑफ वर्ड्स and grammar rules define the language. The two or more person can quickly communicate if they are aware of their language. है ना? So it might be difficult for a pupil to communicate without a common known language. For a effective communication, there must be a common language which everyone present can understand. So effective verbal communication encompasses good relation at the workspace and a home. Okay. So there are two aspects for a effective verbal communication. What are they? Two aspects है effective verbal communication के. One is what to say. One aspect is a what to say and another is how to say. These are the two aspects for a effective verbal communication. First is what to say and how to say. Okay, so people good at a verbal communication can easily ask some questions or express the information with a confidence. They also know how to represent their words so that the pupil can easily listen. Okay, so two aspects for effective verbal communication. First is what to say and how to say. Then written communication also involve the use of words. So is it a verbal communication? So yes, written communication can also be considered as a verbal communication. मैं पहले ही आपको एक्सप्लेन की कि verbal communication क्या है? Is a oral and a written. So we can also be considered as a verbal communication, written communication as a verbal communication. Okay, so reading books, papers, letters, etc. means decoding the view of the author to learn more. Verbal communication is all about the words which can be spoken or written. Okay, then verbal communication skills. Let's discuss the skill required for effective verbal communication, which is listed below. So verbal communications में उसके different skills है, like avoid distraction, listen carefully, then maintain eye contact. So these are the verbal communication skills we have to learn in detail one by one. So first is a listen carefully. Verbal communication skills कौन से? First is a listen carefully. Means we should be well prepared to listen. We should concentrate on the conversation with the speaker rather than the thinking about what we will reply to. Firstly, अगर हम कुछ सुन रहे तो हमको carefully सुनना है. Okay? Listen carefully. So we should be well prepared to listen. We should concentrate on the conversation with the speaker rather than this thinking about what we will reply to. Okay. The next skill is a maintain eye contact. Eye contact maintain होना चाहिए. We should always maintain eye contact with the speaker during the conversation. So eye contact क्या है? Most important thing in verbal communication.
So either in a meeting or a personally, the proper eye contact depict that how much we are interested. The proper eye contact depict that how much we are interested in his her thoughts. It is also a sign of appreciation for the speaker. Okay, then avoid distraction. Always avoid distraction. We should avoid any distraction during the communication, such as checking mobile phone. कोई हमें कुछ बात कर रहा है, हम मोबाइल चेक करें तो वो बैड मैनर्स लगते हैं. So avoid distraction. We should avoid any distraction during the communication, such as checking mobile phone, people passing nearby, opening and closing a doors. Okay, so etc. If there is a lot of noise, we can suggest moving to another place for a communication. Okay, आप लोग को समझ में आ रहा है ना? Okay, next skill is do not interrupt the speaker. Do not interrupt the speaker. We should not interrupt the speaker in between the conversation. It seems like a disrespect of for the speaker, है ना? So we should not interrupt the speaker. मीन्स अगर कोई स्पीकर कुछ बोल रहा है तो हमको उसको इंटरप्ट नहीं करना चाहिए, पहले उसकी पूरी बात सुननी चाहिए, देन आंसर करना चाहिए. सो वी शुड नॉट इंटरप्ट द स्पीकर इन बिटवीन द कॉन्वर्जेशन because it seems like a disrespect for the speaker. Okay, then next is a be clear while speaking. Be clear while speaking. Sometimes we require emotional energy to understand. Means what another person want to say. Always try to be clear while speaking and listening. Okay, so be clear while speaking. We require emotional energy to understand what another person want to say. Always trying to be clear while speaking and listening. तो स्पीकिंग करते तो हमेशा क्लियरली बोलना चाहिए कि हम क्या बोलना चाहते हैं. नेक्स्ट इज फोकस ऑन द नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्यूज मीन्स नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या आता है. नॉन वर्बल के टाइप्स कौन से. सो साइन लैंग्वेज है, बॉडी लैंग्वेज है, पैरा लैंग्वेज है, देन स्पेस सराउंडिंग और अ टाइम. सो नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस में फेशियल एक्सप्रेशन इंपॉर्टेंट होता है. वर्बल कम्युनिकेशन इज अ कम्युनिकेशन यूजिंग स्पोकन वर्ड्स. नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में स्पोकन वर्ड्स यूज होते हैं, है ना. तो वर्बल कम्युनिकेशन इज अ कम्युनिकेशन यूजिंग अ स्पोकन वर्ड्स, बट it also focuses on how we represent the information. मीन्स स्पोकन वर्ड्स यूज हो रहे हैं यहाँ पे, लेकिन दूसरी चीज क्या है, फोकस इज इम्पॉर्टेंट कि हम जो बोल रहे हैं उसको हम कैसे एक्सप्रेस कर रहे हैं. सो फेशियल एक्सप्रेशन वहाँ पे इम्पॉर्टेंट होता है. सो also focuses on how we represent the information, our facial expression, then body language, eye contact, etc. reflect our way of talking. मीन्स वहाँ पे ये नजर आता है कि हम किस वे में टॉक कर रहे हैं ना. वे ऑफ टॉकिंग इम्पॉर्टेंट होती है. तो इस तरह से नॉन वर्बल कम्युनिकेशन किससे लिंक्ड होता है, वर्बल कम्युनिकेशन से. ओके, नॉन वर्बल क्यूज शुड नॉट बी अवॉइडेड. वर्बल कम्युनिकेशन में हम अवॉइड नहीं कर सकते नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को, बिकॉज अगर हम कुछ बोल रहे हैं तो हमारा वहाँ पे फेशियल एक्सप्रेशन नजर आता है, बॉडी लैंग्वेज कैसी है, आई कांटेक्ट कैसा है, ये सब किस में आ रहा है, नॉन वर्बल में. तो इस तरह से वो एक दूसरे से कनेक्ट है, वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. आया समझ में ये पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? Yes, ma'am. नेक्स्ट इज बी कॉन्फिडेंट. वी शुड ऑलवेज बी कॉन्फिडेंट while स्पीकिंग. हमेशा कॉन्फिडेंटली बात करनी चाहिए. So we should always be confident while speaking. Do not think what other will say. अगर हम ये सोचेंगे कि सामने वाला क्या सोच रहा है तो हम कॉन्फिडेंस हमारा लूज होगा.
So do not think what other will say. Confidence depict our abilities. Confidence क्या करता है? Depict our abilities and importance to ourselves. The voice tone, body language, and awarenesses reflect our confidence during the discussion. Okay, voice tone, then body language, and awarenesses reflect our confidence during the discussion. So always be confident. Next point is be open minded. Open minded होना चाहिए. So we should avoid making a judgment of or a comment about the speaker. So avoid करना चाहिए making a judgment or a comment about the speaker. Everyone has its respective perspective, sorry. So everyone has its perspective, so we should respect view and thought of others. So हमेशा open mind होना चाहिए. Next is be a soft spoken person. Be a soft spoken person. The people who talk politely with a smile on their face or are more likable. You know, people who talk politely with a smile on their face are more likable. अगर कोई facial expression उसका ऐसे नहीं है, एंगर टाइप में है और वो पोलाइटली बात भी कर रहा है तो अच्छा नहीं लगता. तो पीपल हु टॉक पोलाइटली विद अ स्माइल, हमेशा चेहरे पे फेस पे स्माइल रख के बात करनी चाहिए. स्पीकिंग हमेशा ऐसे ही करनी चाहिए. सो द पीपल हु टॉक पोलाइटली विद अ स्माइल ऑन देयर फेस आर मोर लाइकेबल. इट मेक्स द कॉन्वर्जेशन मोर इफेक्टिव. Also add a enjoyment to their lives. Okay, then represent the information in short. It is very important. लंबा चौड़ा डिस्क्रिप्शन दे रहे तो सामने वाला उसको पसंद नहीं करता. शॉर्ट फॉर्म में हमेशा इंफॉर्मेशन देने की कोशिश करनी चाहिए. तो रिप्रेजेंट हमेशा शॉर्ट फॉर्म में इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट करनी चाहिए. ओके, वी शुड नॉट ऐड अ पैराग्राफ और अ स्टोरीज टू आवर डिस्कशन. अगर कोई पैराग्राफ फॉर्म में डिस्क्रिप्शन है, हम वो पढ़ना पसंद नहीं करेंगे. वही अगर 5 पॉइंट्स दिए हुए हम फटाफट पढ़ सकते. सो हमेशा वी शुड नॉट ऐड अ पैराग्राफ और स्टोरी टू आवर डिस्कशन. इट मेक्स द लिसनर बोर. सामने वाला बोर हो जाता है ना, and he she may get distracted. We should try to represent our ideas and information as short as we can. जितना हो सके शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करना चाहिए. इट मेक्स आवर कम्युनिकेशन मोर क्लियर एंड इंटरेस्टेड. ओके, आया समझ में ये? तो दीज आर द वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स. 10 स्किल्स है, आप लोग वहां पे 5 भी ऐड कर सकते. ओके, क्लियर ये पॉइंट? वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स. Yes, ma'am. Yes, ma'am. नेक्स्ट पॉइंट इज द टाइप ऑफ वर्बल कम्युनिकेशंस. अभी हम उसके टाइप्स देखेंगे. स्किल्स देखे, अभी टाइप्स देख रहे. सो टाइप ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन, देयर आर 4 टाइप्स ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन विच आर लिस्टेड बिलो. सो 4 टाइप्स कौन से? फर्स्ट इज द पब्लिक कम्युनिकेशन, नेक्स्ट स्मॉल ग्रुप कम्युनिकेशन, देन इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन और लास्ट इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. ओके, 4 टाइप्स है. अब लंबा चौड़ा लिखने की जरूरत नहीं है. टाइप्स में आप लोग अपने पॉइंट्स 4 टाइप्स तो लिखने हैं, लेकिन 2 पॉइंट्स भी ऐड किए हर पॉइंट में तो भी इनफ है. Okay, so the public communication is defined as the communication of a person with the public. Public communication क्या है? Communication of a person with the public. It involve a massive assembly of people. For example, the Prime Minister addressing the public about the multiple developing project. Other example include like a election, campaigns, public speeches, etc. Okay. Next is a small group communication. Small group communication is defined as a communication within 2 or a more people.
मीन्स 2 or more पीपल होंगे वहाँ पे कम्युनिकेशन के लिए. सो the small group communication is defined as the communication within a 2 or more people. The number of people participating in such a communication is enough to have a good interaction with each other. For example, school meeting, board meeting, press conference, office meeting, then team meeting, family gathering. So these are the example of small group communication. Okay. Sometimes such conversation can become a chaotic due to some issues being discussed. Okay. Next is intrapersonal communication. Intrapersonal communication is a communication within us. It is also called as a internal communication. Intrapersonal communication is also called as internal communication. Means हम जो दिल के दिल में बात करते हैं ना, खुद से ही बात करते, उसको बोलेंगे. So internal communication, it includes self thinking, then analysis, thoughts, assessment, etc., associated with the inner state of mind. The person internal thoughts or feelings play a vital role in interpersonal communication. It also includes various activities such as solo speaking, solo writing, solo dancing, then concentration and a self awarenesses. Okay. Then last is the interpersonal communication. Interpersonal communication is the communication between us and other over the channel. So the communication can be online, face to face, then video conference, on mobile, etc. Interpersonal skills are essential whether we are a manager, employee, or a looking for a work. वहाँ पे ये interpersonal skill important होती है. Such skill are also known as a soft skill that determine how well a person can communicate, behave, and relate to others. Okay, so these are the types of verbal communication. Then last point is tips to enhance verbal communication skill. हम कैसे enhance कर सकते हैं हमारी verbal skill को, verbal communication skill को. So we can easily enhance our verbal communication skill. So let's discuss some tips. First is a keep changing the voice tone. First tip is a keep changing the voice tone. So the same tone during a communication makes the communication process bore. हम एक ही टोन में बोल रहे हैं तो सामने वाला बोर हो जाता है. तो टोन जो है वो थोड़ा ऊपर नीचे करते रहना चाहिए जब हम कम्युनिकेट करते. सो द सेम टोन ड्यूरिंग अ कम्युनिकेशन मेक द कम्युनिकेशन प्रोसेस बोर. वी शुड ट्राई टू वेरी द वॉइस टोन अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ फीलिंग्स. जैसे वर्ड्स होंगे, जैसे फीलिंग्स होंगी, हमारी वॉइस भी वैसे थोड़ी चेंज कर लेनी चाहिए जब हम कम्युनिकेट करते हैं. इट हेल्प टू कीप द ऑडियंस एंगेज इन और अ discussion. Okay, in our discussion. Then next is a do not forget to think from the perspective of the audience. Good knowledge about the topic does not mean that all the audience can understand your point of view. है ना. गुड नॉलेज अबाउट द टॉपिक डज नॉट मीन दैट सबको सबको समझ में आ रहा है. मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, मुझे नहीं पता कि सबको पता है मैं जो एक्सप्लेन कर रही हूँ समझ में आ रहा है या नहीं. सो गुड नॉलेज अबाउट द टॉपिक डज नॉट मीन्स दैट ऑल द ऑडियंस कैन अंडरस्टैंड योर पॉइंट ऑफ व्यू. So we should first think ourselves as an audience and understand what we are trying to communicate. तो एज ए ऑडियंस समझ के पहले हमें ये समझना होगा कि सामने वाले को समझ में आ रहा है या नहीं. सो वी शुड फर्स्ट थिंक ourselves as an audience and understand what we are trying to communicate. The provided information should be clear, precise, with a technical knowledge as per the topic. Okay. Next is a be positive. Next tip is a be positive. Always be positive. The positivity oriented pupils are more likable and have a great stand in front of the audience. We should try to filter the positive things
The positivity in our communication help us to build a strong team, boost audience engagement, then many more. Okay, तो हमको पहले बी पॉजिटिव होना चाहिए, वरना क्या होगा, कॉन्फिडेंस लॉस हो जाता है. नेक्स्ट इज थिंक बिफोर स्पीकिंग. Think before speaking. Effective verbal communication include spoken words, but it should not hurt the people around us. Okay, so effective verbal communication includes spoken word, but it should not hurt the people around us. Try to organize the information and thought in advance. We can talk sometime to organize our view before speaking. बात करने से पहले हमेशा थोड़ा सोच के बोलना चाहिए कि हमारी बात किसी को बुरी ना लगे. So it will filter our mistake and make the communication process smoother. Okay. Next is have a patience. Have a patience signifies that a person can listen and understand the speaker carefully. Patience signifies that a person can listen and understand the speaker carefully. It helps us to avoid being irritated at any point during a communication. It helps to avoid making selfish decisions. So have a patience. Last is a include feedback during the communication. It is very important. So include feedback during the communication. Communication is a two-way process. Giving and receiving two-way process है, right? एक है listener और दूसरा है speaker. So communication is a two-way process, giving and receiving. So during a communication, make it more effective. We can use non-verbal cues to respond to the speaker, such as nodding head and smile on the face, etc. It shows that the value of the thoughts of the speaker. Okay? So जब कोई speaker speak कर रहा है तो उसको feedback देना चाहिए. Okay, yes, then facial expression ऐसे होने चाहिए कि okay. So these are the tips to enhance verbal communication skill. Hope you understand well what is verbal communication.